Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini anda wen-id-awiɣ akken nwulef la revue de presse, neɣ d acu i d-wwin yiɣmisen, le buteur akked compétition, la presse sportive, neɣ iɣmisen n waddal n wass-akini n 18 décembre, ass n larebɛa, 2019. Ass-akini, akka i d-tettwalim, tagnawt takini di Tizi Wezzu, d tagnawt ugeffur, yewwet ugeffur déjà, u mazal ad yewwet, ɛla ḥsab ssrabes tegnawt, ad ikemmel ugeffur akini, arma d leǧwayed n 9 n yiḍ, 9 n yiḍ anda i d-tili temlilit yid-wen, neɣ nettemlili-d ar micro ouvert ar tedwilt-nneɣ. Ihi akka d-tettwalim, ad nebdut ma tebɣam s Le Buteur, d acu i d-yewwi ass-akini. Yewwi-d dakini ladɣa ɣef Ṣalḥi, Ṣalḥi i d-iferrɣen ul-is, yiwet la page complète, yewwi-d Ṣalḥi, yenna-yas, ur ḥusseɣ ara iman-iw di la JSK, d ayef yettaxer, yenna-yak, ḥusseɣ iman-iw am wakken ur yi-ḥwaǧen ara, je suis indésirable, akka t-id-yenna dakini. Yenna-yak sɛiɣ ladɣa iguren neɣ les problèmes d Ḥamnad, Ḥamnad yettunṭren les gardiens. Voilà, yenna-yak diɣenni bɣan ad ayi-sqeṭɛen la défaite n Qsenṭina ilindi, akken teẓram, d tinna, s tinna mbeɛd i d-yeḍra, la JSK terrati le championnat. Meɛna yenna-d Mellal, Crif Mellal, aselway n la JSK, yebɣa ad yeqqim, meɛna i taggara yenna-yak, nekkini bɣiɣ ad ruḥeɣ, d ayen ur ḥusseɣ ara iman-iw di la JSK. D acu yettmenni lxir i Bambuṭ i t-iremplasin, atan tura ixeddem leqdic ameqqran Bambuṭ. Voilà, faki i t-id-yewwi surtout ass-akini Le Buteur, yewwi-d diɣenni dakini Crif Mellal, yenna-yak on doit terminer la phase aller en force. D ṣṣeḥ, ammer ad terbeḥ la JSK tlata temliliyin akini i d-iteddun, snat daki Tizi Wezzu, yiwet à huis clos contre Magra, tayeḍ contre le MCO, akked tin l'USMA, imahat la JSK ad tfak deg umkan wis sin deffir n CRB, u dɣa ma texṣer diɣenni CRB timliliyin-nnes i d-mazal, mazal-as-id yiwet temlilit normalement. Dakini diɣenni yewwi-d yiwen l'entretien ɣef Ɛmara Murad, l'ancien gardien n la JSK, anda i d-yewwi ɣef kra n tsertit, kra les symboliques, anda d-yenna, comme Matoub nous parlait, on avait la chair de poule. L'assassinat de Boudiaf nous avait bouleversés. La JSK, c'est plus que du foot, c'était le porte-voix de toute une région. Akka i t-id-yenna, yenna-yak diɣenni, quand on insultait la Kabylie dans tous les stades, ça nous révoltait. U yenna diɣenni, je n'ai jamais agressé Karmali, les images vidéo ont été utilisées. Face à l'ES Tunis, nous avons été victimes d'un arbitrage scandaleux. Akka i t-id-yenna donc Ɛmara Murad, l'ancien gardien n la JSK. Ad nwali peut-être ma yella kra nniḍen ɣef wayakini d daxel, dakini, donc, akka d-yenna dakini Ṣalḥi, c'est une page entière i s-fkan, une page entière i d-fkan dakini, anda l'entretien-akini, c'est intéressant ad teɣrem, ma tufam, neɣ ma terjam le PDF, tameddit-akini, tameddit ad d-iffeɣ mahat le PDF. Dakini d Velud, dɣa Franck Dumas i d-icekkren, icekker-d mliḥ Mekidac, yenna-yas amer qqimeɣ i la JSK, tili ad k-fkeɣ le poste titulaire bac ad t-yencourager ad ikemmel di leqdic-ines. Dakini Saɛdu, steqsan diɣen i Saɛdu ɣef unat, ɣef ayen d-itteddun, yenna-ak Magra d'abord, le Raja après, ilaq ad rebḥen Magra, donc ass n 21 décembre akini. Voilà, dakini wwin diɣenni ɣef Banuḥ, Banuḥ yeffɣen blessé, meɛna waqila c'est une petite blessure. Banuḥ, akken teẓram, tineggura-yakini aṭas i zeɛfen fell-as, imi ur d-yettawi ara, yerraṭi les buts, surtout deg winnat di Tunes. Mais neḍmeɛ ad d-yuɣal, c'est un joueur athlétique, ileɛɛeb, meɛna yettraṭi devant les buts, c'est malheureux. On espère ad d-yuɣal. Donc, retour de Ḥemrun rassure le chef, le coach. Dakini wwin-d ɣef, akka, ɣef kra n wawal akked Crif Mellal, aselway n la JSK, yenna-yas avec plus de temps de jeu, même les remplaçants peuvent faire la différence. Ils ont prouvé de quoi ils sont capables. Gagner face à Magra, une obligation. D aya i d-yenna Crif Mellal, akka i tettwalim dakini. Voilà, la JSK pratiquement tura tesɛa, c'est un maillot bleu, nettwali-t, c'est un maillot bleu, et ici leɛben. Wakini, donc, i d-yewwi ass-akini Le Buteur, dakini Ɛmara yexdem-as pratiquement deux pages entières, Ɛmara, anda d-ihder akka, la page akini akked la page akini, voilà. Voilà, donc, en écoutant Matoub avant chaque match, on avait la chair de poule. Akka i d-yeḥka Ɛmara, yenna-d akini diɣen, Serbaḥ était l'un des meilleurs gardiens de l'époque, voilà. Ɛmara, c'est un gardien ikecmen deg umezruy n la JSK. Voilà, donc ad nɛeddi tura ar Compétition. D acu i d-yewwin Compétition? Compétition, akka tettwalim dakini, yettinsisti ɣef le mercato. Le mercato, ɛla ḥsab Compétition, yenna-d Ṣebbayḥi akked Kerruc d sin yemyurar immigrés, yebɣa ad d-yawi Crif Mellal, ɛla ḥsab-is, atan wwḍen-d ar Tizi Wezzu, anda ad ten-ẓren. U diɣenni ttinsistin bac ad d-awin Yeḥya Crif, Yeḥya Crif, u wwin-d ɣef Juma, Juma, si le rechute sera libéré. Daki Lɛurfi, je vise une place de titulaire. Karouf, on a perdu 3 mois pour Loucif. Voilà. Lmeɛna-s, amer t-id-wwin s lemɣawla neɣ s lɛejlan. Ad nuɣal ar dakini, donc, akka i d-nnan, Kerruc, Ṣebbayḥi à Tizi Ouzou pour des tests. Meɛna, yenna-yak Mellal attendra Yeḥya Crif, alamma yettwalibéri-d bac ad t-id-awin. D acu d-yeffɣen diɣenni, yenna-yak la direction veut décaler le match-nni, la coupe, Ɛin Mlila akked JSK, axaṭer, ɛla ḥsab Compétition, nnan-ak les dirigeants n'ont pas trouvé de place sur le vol Casablanca-Alger du 20 décembre prochain. Donc ad ɛeḍlen dihina, ayakini, bɣan ad décalin le match-nni la coupe, les 32e de finale de coupe d'Algérie. Donc ad ṭelben bac ad reportin. Dakini, yenna-yak si Juma rechute, il sera libéré. Yenna-yak waqila yebda yettuɣal-d yekkat deg ballon. On espère, on espère. U dakini diɣenni, yenna-yak le président vise 9 points sur 9, les matchs-agi, les trois matchs-agi d-mazal i la JSK, la phase aller. Dakini, ils ne seront pas concernés par le match face à Magra. Bounoua et Belgharbi entament la course. Wwin diɣenni dakini Ɛeddadi toujours au repos, mazal ur yeḥli ara complètement. Dakini un trio égyptien pour Raja Casablanca akked JSK. Voilà, donc il n'y a pas grand-chose ɛla kulli ḥal. Ḥemruni il a purgé sa peine, donc ad d-yuɣal, il n'y a pas de problème. Iḍelli steɛfan les joueurs, mbeɛd mi d-qqlen di Bordj Bou Arreridj. La reprise di tṣebḥit akini, ass-agi uɣalen ar uɣalen ɣer les entraînements, voilà. Dakini, akka tettwalim, Karouf akked Franck Dumas xedmen akkenni, ɛla kulli ḥal. Voilà. Karouf, yenna-k tactiquement, on était meilleur que Bordj Bou Arreridj. Voilà. Win diɣenni ɣef lɛurfiyin, avec l'étoile qui monte. Les remplaçants gagnent leur pari. Oui, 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 ɛla kulli ḥal. Voilà, waki i d-yewwi ass-akini, donc, le compétition d wakini, il n'y a pas grand-chose, il n'y a pas de nouvelles, il n'y a pas, mais ça remplit, ɛla kulli ḥal, ça, le fait d'avoir les points de vue, les joueurs, les dirigeants, et cetera, c'est une bonne chose. Voilà, ihi akka tettwalim, yuli-d wagu dihna ɣef anda llant tzemrin dakini di Tizi Uzzu. Dɣa imi d-nehder tizemrin, sdiḍelli-nneɣ yeɣli-d yiwen umdan sufella n tzemmurt, u yewweḍ leɛfu Rebbi. Telha lemḥadra deg ulqaḍ-agi n uzemmur i d-yettilin dagi i tmurt n Leqbayel, yernu diɣenni ṛṛadyu n Tizi Uzzu tehder-d ɣef izerman i d-ttafen yimdanen, u dɣa acu ɣef i d-ttalin izerman tineggura-yakini s lketṛa, balak imi yella, imi mazal yeḥma lḥal neɣ amek. Donc, telha lemḥadra diɣenni. Akka tettwalim, donc, d asemmiḍ, semmeḍ lḥal, voilà, semmeḍ lḥal, yekkat ugeffur. A wen-d-iniɣ kan tameddit-akini ur neẓri ara ma yella nexdem tadwilt, ad nẓer tura sya tameddit ara ɣ-id-igin. Normalement, par principe, ad nexdem tadwilt-nneɣ, ad nqqimet ɣef 9 d asawen. Balak ad d-nessemlil, wa ad d-nesmekti les nouvelles, ama n dakini, ama d ayen yeɛnan la JSK. U diɣen i kunwi d tagnit anda tzemrem ad d-tawim awal, ladɣa ɣef temlilit-agi d-itteddun contre Magra. Les trois matchs-agi i d-mazal la JSK, amek ara n-terbeḥ, d acu i la meilleure stratégie à faire. Donc, qqimet-d yid-neɣ, ma tebɣam, tameddit-akini ɣef 9 n yiḍ d asawen, ɣef 9 alamma neɛya akken nwulef. Donc, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen i wid akk i d-yekkan dakini, wid d-iketben awal, nnan-d azul di Top Chat, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Merci pour votre fidélité. Aql-aɣ ula d nekkni, on est fidèles, aql-aɣ dakini yid-wen. Kul ma yella-d kra ad awen-id-nawi direct, anda nezmer ad t-id-nawi, nekkni nḥemmel liser, ur nḥemmel ara leɛṣer. Anda nezmer ad d-nawi kra ad t-id-nawi, anda ur nezmir ara, voilà, ur d Rebbi yettkellif ara yiwen ayen iwumi yezmir ara. Donc, d waki, qqaren diɣen s trumit, à l'impossible nul n'est tenu. Donc, voilà, ad wen-iniɣ kan, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini n Tizi Uzzu, anda yella usemmiḍ, yeqqel-d ugeffur. Yeqqel-d ugeffur, balak ad iwet udfel, nebɣa ad iwet udfel akken ad nuqmet, ad nleɛbet tiɛemcin, ma truḥem-d ar dakini, ma tellam dakini. Ad wen-iniɣ kan tanemmirt-nwen imi d-tekkam yid-neɣ, voilà, aṭas i d-ikecmen daki, walaɣ Myriam, walaɣ Zinu, walaɣ anwa widak-inna ur d-yettbin ara mliḥ dakini. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nemlil tameddit ma yebɣa Rebbi ar tufat.